Vente tú, pinche camita. Te digo Mi marido no lo viste. sí, allá anda hasta adelante. Ah, no, güey. Atención. Y el Misael ahí sigue metido. Ahí está. Se está poniendo bueno. Polis contra albañiles. Para subirlo al rato al internet. Está bien, que le tienes que dar mucha obra. Que le hacen esa mala tiempo, pobre gente. Si pues no le quieren pagar. El bono de productividad. Una casa no cuesta 100 pesos. Sí, pues. Liberando a las cabezas de Omex.
querían quitar la cámara. Pero como andé por todo el lomo de la verga.